Aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Orang yang nanti di hari kiamat akan mendapatkan tempat yang istimewa, berkumpul bersama Rasul, orang yang paling dekat dengan Rasul, orang yang paling disayang Rasul. Siapa? Aktsaruhum alayya salatan. Jalma-jalma waktu di alam dunia, khususnya warga perumahan Taman Sari yang pada malam ini subhanallah bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu wasallam wasalim. Jadi dia wasalim, nah itu wasalam mana benar ya teh wasalam wasalim. Ulang kami ke imam ya kan yang kedai ayeuna malam bulan Ramadan berapa 26 atau kurang lebih 1 bulan lagi benar enggak? Sakadapi udah doa bulan Ramadan ulang ketika kami ke imam baca surah Al-Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Itu kan disalahkeun. Tuh. Ecek imam terasa dia tapi geuning tuh. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Eta imam teteguh pendirian. Aya nu ngabenerkeun belah kiri. Dia di dia tua, di dia tiel, tahu dia aku ayat tah. Tung nama di borong pengimam bagi imam na bodong pada. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kalau ada imam di BTN seperti itu, ciloko. Sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Sholat wasan, sholli wasan. Hanya penting belajar bahasa Arab dan alhamdulillah kalau ada ustaz berarti insyaallah beliau paham bahasa Arab. Ini malam istimewa. Kenapa kita sedang mengistimewakan orang yang diistimewakan Allah? Siapa? Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan peringatannya adalah peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1443 Hijriah, Masjid Al-Kursi perumahan Taman Sari. Coba bantuan baca judulnya. Meningkatkan barang-barang dong, meningkatkan. Ayo barang-barang supaya tahu judulnya apa, temanya apa yang mesti kita lakukan setelah peringatan Isra Mi'raj ini. Meningkatkan ibadah kita kepada Allah dan memperbanyak menebarkan kebaikan kepada sesama manusia. Apa Ustaz? Kepada setiap manusia. Ini poinnya, meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul. Kenapa mesti ibadah ditingkatkan? Jangankan ibadah, sebelum orang beribadah, ibadahnya tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala apabila tidak diawali dengan keimanan yang tinggi di hadapan Allah. Makanya kunci sukses orang dunia akhirat, kunci sukses kebahagiaan manusia dunia akhirat, kuncinya pertama dia punya iman kepada Allah, yang kedua dia pandai beribadah kepada Allah Subhanahu. Hari ieu rajaban ibadah sanes. Ibadah sanes. Ibadahnya sholawatan, ibadah ngupikeun Quran, ibadah pengajian, ibadah berjamaah, ibadah mesian masjid, ibadah momean masjid, ibadah modolan masjid, ibadah haram jadah. Lain dibersihan dasar siap ucing di sekolah jeung pesantren di podolan masjid. Amin. Alhamdulillah. Ibadah meningkatkan ibadah dan konsekuensi daripada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal
wa'bud rabbaka, sembahlah Allah subhanahu wa ta'ala, sembahlah Tuhanmu, wa'bud rabbaka, sembah pangeran anjeun, hatta ya'tiyakal yaqin, sehingga datang kepadamu al-yaqin ay al-maut, kematian. Selama ayeuna jiwa kita masih nempel di dalam jasad kita, roh kita masih bersemayam di dalam jasad kita, selama itu jangan pernah kau tinggalkan ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan orang yang senantiasa dia tidak mau beribadah kepada Allah, disuruh sholat dia tidak mau, disuruh rajaban dia tidak mau, bersolawat dia tidak mau, disuruh kemudian berbakti kepada sesama dia tidak mau, enggak mau, maka konsekuensinya kata Allah, fahruj rabban siwaya, carilah Tuhan selain daripada aku. Halo, lamun kurang diusir gara-gara ada masalah, dari perumahan Taman Sari bisa lompat ke mana-mana, Cibadah bisa lompat ke terminal, betul tidak? Benar nggak? Diusir dari Taman Sari pindah ke Taman Angsa. Ayat Taman Angsa ya. Diusir dari Taman Angsa pindah ke Taman Bebek. Diusir masih pindah. Diusir dari Indonesia, kita bisa pindah ke negara yang lain, negara Ukraina yang sedang dibombardir oleh yang namanya Rusia. Tapi kalau seandainya Allah yang Maha Besar, penguasa seisi alam raya ini, Allah yang senantiasa yang merajai alam ini, kemudian mengusir kita, rek lompat ke mana? Bapak-bapak, mun bapak-bapak diusir kudu jadi bojok maupun bojok, bapak-bapak rek di bumi kira-kira lompat ke mana? Jawab. Mas Sigit aya, apa sorona aya? Aya kena kasal di imam diusir ku pamajikan meni ngopi di pos roda sok aya kitu aya. Aya di ibu-ibu nu kosong kusir salam di aya. Aya apa? Secara aya dengan kalau giliran salam pina loba duit paparap we. Burung pitik buat kedok-dok. Duit dulu dong ya lo. Sok aya ibu-ibu nu kitu di BTN aya. Salam pina rek sare batur malek pencetan, burung pitik buat kedok-dok. Duit dulu dong gitu. Kan untung salah bener ada pinter ngajawab ya. Duit aja duit. Burung pipit buat kedok dong. Kalau mau duit jepit burung aku dulu dong. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Kalau diusir oleh Tuhan yang Maha Esa, Allah Azza wa Jalla, karena kemana kita pergi? Yang kedua, kalau seandainya kau tidak mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, carilah rizki yang bukan daripada asal. Jangan aina rizki tapi lain rizki dikasih sama Allah. Siapa yang menjamin rizki kita? Tiada lain dan tiada bukan yayasan dan Gusti Allah Subhanahu. Tak cilangkan namun jelema tarada ibadah ka Gusti Allah. Tayu kerajaban teh ibadah. Isinya apa dalam rajaban? Ngaji keneh. Dia bingonan malam Senin. Loba kena ku jelema, loba kena ku karpet nu hadirna. Ku karpet. Sok jadi alasan kunaon cenah kamai teu hadir di ngonan. Pak Ustaz cenah punten abdi mah teu hadir di ngonan teh kusabab abdi mah sok nurutan. Tonggo pangupingkeun ceramah Pak Ustaz abdi mah ningali kana karpet masjid oge cenah geus diberak supaya kitu aya. Alasan eta mah. Ustazna kudu kreatif jeung ustazna akan lamun akan aya ngaji nudutan teh diharapkeun ku agama akan hadir ngaji bari ngajingjing termos dan kopi hideung bari kopi menang teu boleh Ustaz cenah abdi mah bari minum kopi oge cenah tuluh keneh lamun tuluh keneh kopina tong ditinju ngan saukur pesek bungkul aya nu tutupna atana dicangkangna terus perlukeun kana soca bapak-bapak tuluh keneh mah ya udah alasan nanti Ustaz cenah abdi mah tuluh keneh lamun kitu ge lamun tuluh keneh kana mah kopina mun dikena dikeun ku kiaina sinajan ngopi ke di bumina sewang-sewangan terus kumaha aya nama mulkakeun tuluh termos di rona aya cai nu kacida panasna bageutkeun kana bakal usia. Sok ayat yang keduanya, banyak alasan ketika mendapatkan seruan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal kita butuh siapa? Butuh siapa? Butuh siapa? Dalam keadaan masyarakat terhimpit oleh yang namanya ujian ekonomi ke model ayeuna. Ieu urang teh diuji laras diuji oleh yang namanya ekonomi, faktor ekonomi, diuji
itu adalah aspek kesehatan. Orang kemudian takut mati, padahal kabeh nu hadir di tempat calon camat. Calon non menarik. Apa Ustaz benar abdi medalain RW pancen selain RT aja calon camat atau MC. Apa itu camat? What is the meaning camat? Ada calon mati. Betul, calon mati. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana, tempat ujian bagi kita. Bantuan aku cicing wahai, tempat ujian bagi kita. Dunia sementara, akhirat selamat. Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, anu bumhar, yang miskin, Bapak Jokowi, Menteri Agama. Satu komodasan. Semuanya bakal mati. Bapak RW mati, Bapak RT, ibu-ibu. Ah, bener-bener mau. Terus MC Numoto, MC lagi diredak dulu. Montok beda jeng balik na jangkis alias jakung iblis. Hitachi, what is the meaning Hitachi? Hitam tapi cihuy. Dan dengan awal lahir bersyukur kepada Allah. Yang jelas rek montok asal jadi ahli ibadah kami si Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kan pesannya, meningkatkan ibadah kepada Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhanmu sehingga datangnya kematian kepadamu. Tidak ada bekal yang paling istimewa, tidak ada bekal yang untuk senantiasa kita persiapkan ke hadapan Allah kecuali amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Utamanya ibadah mana yang paling utama di antara sekian ibadah-ibadah? Zikir mana yang paling utama di antara sekian zikir-zikir? Wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wala zikrullahi akbar, zikir ke Allah kataan paling agung. Ulama ahli tafsir memberikan interpretasi daripada kalimat Allah wala zikrullahi akbar. Zikrullah dari maksudnya eta ibadah sholat, ibadah sholat, ibadah sholat. Makanya ini momentum mengingatkan kita supaya jadi orang yang ahli ibadah, terutama menjalankan, melaksanakan, mendirikan sholat yang 5 waktu dan kemudian senantiasa menanamkan, mewujudkan dalam bentuk konkret realita nilai-nilai sholat dalam kehidupan sehari-hari. Sebab lomba di antara jaklin zaman juari sholat STMJ tapi maksiat terus jalan, bener gak? Sholat korupsi, betul tidak? Sholat ngajak lain Boki, ayah jam saya jadi ayah apa? Sholat kasalan iman jiwa. Sholat salat kembali di pagaweanku sebab temawa duit ngaluarkan jurus bimoli bibir monyong 17 cm. Ayah ibu-ibu di beten model gitu ayah. Salat kembali di temawa duit sok maju ayah. Kemana mana? Iya, realisasikan wujud daripada ibadah sholat dalam kehidupan sehari-hari. Bicara ibadah, apa? Dah ulang hidup di alam dunia, daya sanis tujuan anda yang ibadah. Ulang. Ibadah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati kami nyiptakan jin dan manusia kecuali liya'budun. Saudina tafsir Jalalain yang dimaksud liya'budun ay wahidu, untuk menauhidkan qalbu kita ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab jalma sakumaha getol ibadah tapi teu iman ka Allah kata jalma ibadah sia-sia. Kumaha tadi lihat? Sia-siain aing. Iya, orang kemudian rajin sholat tapi tidak iman kepada Allah, sia-sia. Orang Yahudi Nasrani rajin sholat, rajin sedekahnya,
Idul hese ke bapak-bapak ngadidik budak supaya getol sholat. Halo, susah tidak? Susah tidak? Pak Ustaz, bagaimana cara supaya anak murang kali jadi murang kali ahli sholat? Makanya Nabiullah Ibrahim alaihissalam mengajarkan kepada kita semuanya, dan ini tercantum dalam ayat Al-Quran menjadi doa yang setiap waktu, setiap saat kena jantan doa bikin kurang sadaya meh kurang kali zuriyah kurang terlahir zuriyah thayyibah, keturunan yang baik, yang soleh dan soleha. Ngan memeh ayeuna hanya ngarepkeun budak getol ibadah, getol berjamaah, holokna heula kudu getol berjamaah. Halo, hari ieu lamun waktu subuh masih kira-kira badak teuing leutik teuing. Badak teuing leutik teuing. Badak teuing aya jelema na kamarana atuh. Aya salat. Oh, cenah rajaban hari subuh salakina. Tema aku pamajikan anak kebenaran gitu anak ilumeno apa kira-kira maju moal makanya wahai perempuan yang salehah ibu-ibu, khairun nisa imra'atun tu'inu zawjaha 'alal akhirah. Perempuan yang saleh kata Nabi adalah perempuan yang senantiasa mendorong suaminya, membantu suaminya, ngelingan menjadi salakina supaya getol ibadah ka Gusti Allah. Itulah di antara perempuan ahli surga, perempuan anu salihah. Sok tara ibu-ibu ngahudatkeun menjadi salakina datang waktu adzan subuh. Aku berintara. Sok tara dibuatkeun caroge. Sok tara. Osok, alhamdulillah osok, aku dicium kita dong. Dicium, wow, bari bau dahir benernya. Ayo ditanjong aja. Amit-amit saya lurus tujuh awe model kumaha kalianan, lamun aja awe ngacung menjadi salah kena tersare. Amit-amit naudzubillah karungan, atau mababet dan kewalungan. Naudzubillah, nggak boleh begitu dong. Cium suami dengan penuh kasih sayang. Kira-kira salah udang moal nuhudan leluhur mohana tapi kada wah udah dari kali bapak datang ke jalan ayah cuy bukan bapak langsung loncat dengan lurin kasur mana yang cuy nak bapak tuyul gaul Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ini penting, makanya Islam yang semangatnya adalah semangat berjamaah, ini menang pahala tapi ulah cara dicing kual ngomong teu seuri-seuri acan maghrib aya di nu hadir teu seuri-seuri acan aya sok aya geus sawi lamun dapat manyun tiga tutur Pak Ustaz cenah eta teh kunaon dimungkinkan boga dua penyakit hiji jadi huntu kadua gede hutang ini la ahimmu bi ahlil ardi azaban fa idza nasortu sudah deket salah bedanya mereka mana kajiannya 2 kilo menjawab salah bedanya Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi inilah ilmu bi ahlil ardi adaban fa idza nazartu ila ummari buyuti wal mutahabbinati wal mustakbirina bil ashab syarrabtu adaban anhum. Ini dalam hadis qudsi riwayat Imam Abi Hurairah yang terdapat dalam kitab Mukhtar Hadis, maknanya dari Allah, lafadznya diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi. Inilah ilmu bi ahlil ardi azaban. Saur Allah, kami rek hendak nurunkeun penyakit corona ka perumahan Taman Sari. Tapi ketika kami ningali di perumahan Taman Sari
masjidnya penuh pengajian, muludan, ragapan, jometan. Mana penuh jometan mana? Penuh pengajiannya, berjamaahnya kompak. Kemudian selanjutnya wal mustakbirina bil aqwal mutahabbina fi, mereka mencintaiku kata Allah, sampai-sampai saking mencintaiku dia tandanya mencintai nabiku siapa Nabi Muhammad. Mereka bersolawat di perumahan dengan menggema, solawat al-barjanji dibacakan, simtudurat dibacakan, maulidul ahzab dibacakan. Kemudian yang ketiga, saya melihat di perumahan wabil ashari wal mustakbirina bil ashar, seberkene kaum bapak-bapak ibu-ibu jam 2 malam mereka bangun memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sarrabtu adzaban anhum, maka aku mengundurkan, maka aku menunda, maka kaulah telulibakeun, maka kaulah nyinglarkeun kana eta azab pikeun warga perumahan karena terdapat mereka-mereka yang seperti itu. Amin. Kahiji inti dalam kurang hayang dijauhkeun tina musibah, kahiji kudu getol ngamaurkeun mas. Ngamaurkeun naon tadi? Ngamaurkeun mas. Masjid. Insyaallah berat. Hesek ibadah. Hesek kita. Susah tidak? Ustaz memampukan masjid? Ya. Yang kedua, wal mutahabbina bi, mencintai Allah, wal mustakbirina bil ashar, berbanyak istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataaya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataaya. Alhamdulillahirabbil. Ibu-ibu capek bu? Capek enggak? Oh, anu capek mah uing bapak-bapak di luhur nya. Ibu-ibu mah dihanap hehehe pinggeunana. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Pertama, ummul buyuti. Ini kaitannya dengan peristiwa Isra Mi'raj. Makmurkan masjid dengan berjamaah. Ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam prosesi diisrakan, di mana Rasul diisrakan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tatkala beliau menjalankan prosesi Isra, Rasul ningali ayat golongan jalma yang bertingkah aneh. Siapa mereka? Nu keur beubet-beubet mastakana, keur beubet-beubet sirahna kana buatuan buadak nepi ka bencana. Geus maot hirup deui, geus hirup paehan deui, maot deui. Sampai Rasul bertanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, man hum ya Jibril? Siapa mereka golongan manusia yang aneh? Mereka memukul-mukul dirinya sendiri, kepalanya dipukul-pukul ke batu yang besar, kemudian pecah, dia mati, dihidupkan lagi, liyadzukul adzab." Dijawab ke malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabi." Sing raos mana ayeuna seakan-akan Rasulullah itu hadir bersama kita. Kita tidak melihat beliau, tapi beliau akan senantiasa menyaksikan kita. 1, 2, 3. Ya Rasulullah, ya laka syafa'a wa hadama lam yanadi antal murtaja yawma zihab ishfa'lana ya Muhammad sallallahu alaihi hum alladzina tatasaqalu ru'usuhum anis sholatil maktubah. Mereka yang tingkah lakuna aneh, ngabeubet-beubet mastakana nyalira kana
lagi, mati hidupin lagi. Mereka adalah golongan manusia pada waktu gumelar di alam dunia, sirahna mastakana, kepalanya berat untuk bersujud menghadap Allah Subhanahu. Karena diancam ibu-ibu rahimakumullah, diancam jalma-jalma meninggalkan sholat dengan sengaja. Kata Nabi, man taraka sholat muta'ammidan fajazahu jahannam khalidan fiha. Barang siapa yang dia senantiasa meninggalkan sholat dengan sengaja, maka tempat kembalinya adalah neraka jahanam. Tempat kembalinya adalah neraka jahanam. Nah, uzur mudah-mudahan masih dijaga orang sing jadi ahli sholat. Doa supaya anak-anak kita jadi ahli sholat, suami kita jadi ahli sholat. Rabbi ja'alni muqimas sholat wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Satu dua tiga. Rabbi ja'alni muqimas sholat wa min zurriyati. Coba barang-barang ibu-ibu, hafal gak bu? Hafal gak bu? Oke, Pak Ustadz kan ada biasa emang ada. Iya bos, ya nak, teman saya, kakak kelas saya ini ini. Alhamdulillah, wasilah saya kesini karena beliau adalah kakak kelas saya di Mancibadak. Biasa terpanggil belasan tahun tidak bertemu. Mohon doanya kalian sing lancar ya urusan Pak Ustadz. Amin. Bapak-bapak para kiai mudah-mudahan sehat semuanya. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal Payana mesti bisa doa. Ya percaya alumni Mancibadak Pak Ustadz insyaallah. Ini yang montok MC mesti bisa doa. RT ya. Itu bisa doa. RW ya RW. Ibu-ibu mesti bisa doa. Ini ada kejadian pada malam tabligh akbar. Kebenaran pas waktu acara penutup bagian ngadoa kiai mencret. Akhirnya RT Nawios diwakilan ku abis sebagai bapak RT. Mana Pak RT dia sama eta RT beli pede. Cek RT mga ibu-ibu aminan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fima razaqtana. Ani jamaah para rodo. Amin Pak RT amin. Wa qina azabannar. Amin ya Allah ya Rabbal. RT bingung menawan doa itu perlu dibaca. Untung RT pintar tinggal gawir jadi doa. Allahumma gawiran gawiran wasawahan wasawahan wa kebun caw wa kebun talus lila di alana. Kudu bisa doa teh kudu bes. Doa silamul mu'minin. Doa adalah merupakan senjatanya orang-orang yang beriman. Kuncinya yang sehat iwal dong. Hayong sehat bapak-bapak ibu-ibu. Hayong sehat anak muda. Hayong sehat. Kunci daripada sehat adalah sholat. Nah, kenapa kunci sehat? Apa hubungannya sehat dengan sholat? Apa hubungannya disiplin kerja dengan sholat? Apa hubungannya hidup sukses dengan sholat? Ya sholat. Kuncinya sholat. Karena sholat adalah merupakan media alat untuk memohon pertolongan kepada Allah. Mun hayang sehat sholat. Karena yang terkandung dalam pelajaran sholat, pendidikan dalam sholat adalah menjadikan, mendidik umatnya, manusia yang beriman kepada Allah. Anu sholatea bakal hidupna jadi jalma-jalma anu sehat. Salirana bakal sehat. Bagaimana kalau tidak sehat? 17 rakaat 5 waktu. Eta teh wajib cari alat sunat, tahajudna, hudan, duhana, hudan, tahajudna, hudan, duhana. Tidak usah ini udah deui. Tahajudna, hudan, duhana dikerjakan. Sholat awabin dikerjakan, sholat tasbih dikerjakan, sholat tobat dikerjakan, sholat kunci dikerjakan, sholat tasbih, sholat kemudian sholat apa? Sholat taubat, kemudian sholat istikharahnya bila perlu dikerjakan. Lebih banyak, semakin banyak sholat, semakin banyak gerakan-gerakan yang senantiasa menyehatkan kita. Kurang buktikan baik. Lamun takbir kumaha? Allah, Allah. Kira-kira yang terangkat apa? Telapak tangan terangkat, siku terangkat,
kemudian lengan pun terangkat. Apa tujuannya? Sehat. Lamun jalma ayeuna tara angkat model kieu maka dimungkinkan mudah terkena penyakit cangkel panahan. Sok aya di nyeri sampai nyeri panahan aya. Sok aya cangkel panahan aya. Sok aya tara. Sing bawa salat kenapa? Karena yang namanya darah akan senantiasa mengalir dengan deras. Darah akan terisi oksigen dengan normal apabila kita sering mengangkatkan kedua tangan kita, apalagi dalam sholat. Sholat kita cenah Pak Ustaz teras naon deui, urang teh para hadirin rahimakumullah dina sholat aya ruku. Ketika kita ruku, secara otomatis para jamaah rahimakumullah, maka antara otak dengan jantung kita, subhanallah, dalam keadaan rata, rapi, sejajar, sesungguhnya itu akan memudah memompa yang namanya jantung kita akan lebih sehat, dan jantung kita akan semakin terisi dengan oksigen yang sempurna, yang normal apabila sholat dilaksanakan, yakni pelajaran dalam ruku. Luar biasa. Ustaz cenah abdi masuk rajin boga penyakit cenah jadi bujur, sok aya di aya. Sok aya wah. Abdi mah cenah sok ambeien, abdi mah cenah sok naon kan penyakit cenah bujur. Aya kene bantuan. Ada bujur. Digaro eta mah. Maka kemudian ketika kita ruku, insyaallah akan jadi sehat. Amin. Ayah jami'an kemudian dia punya penyakit sering pusing. Kenapa Ustaz sering pusing? Menurut ahli kesehatan Profesor Dr. Syudi mengatakan karena ada aliran darah di otak yang tidak berjalan lancar. Kalau seandainya kita sering sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sesungguhnya aliran darah yang ada di otak akan lancar, kemudian oksigen pun akan tersalurkan berjalan lancar ke dalam otak kita. Otomatis lamun darah terus ayat oksigennya lancar, insya Allah akan sehat, dijauhkan daripada yang namanya penyakit pusing alias liur, alias dari sirah, alias dari masnaka, dan dari bulu. Menilai apa namanya? Alhamdulillah. Jadi sholat menyehatkan. Tidak ada yang nama sholat menyakitkan. Sholat itu menyehatkan. Yang kedua, di dalam sholat ada pelajaran ibrah supaya kita senantiasa menjadi warga masyarakat yang bersatu padu. Ayat jamaah sholat enak, Pak Ustaz misalkan enak yang harus ke kiblat. Makmum punten cenah Pak Ustaz abdi mah harus ke kiblat, kunaon sebab abdi mah cenah dari itu ayeuna lamun di imaman ku Pak Ustaz rek balik ka mana rek ngabujuran Pak Ustaz ka belah dieu. Sah tidak ada persatuan maka tidak sah sholatnya. Yang ketiga, nilai dalam sholat. Sesungguhnya sholat mengajarkan kita persamaan hak. Teu ayat teu dibeda-bedakeun dina barisan sholat. Sugana nabu sabab jelema beunghar dina sanajan paneuri wayahan ieu mah jang jelema nu beunghar. Ieu mah jang pejabat, ieu mah jang Pak RW, ieu mah jang Pak RT. Tidak ada. Semuanya sama di hadapan Allah, yang menjadikan mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yang akan menjadi kemuliaan di hadapan Allah adalah qalbu kita dan amal soleh kita kepada Allah Subhanahu. Makanya di salat kita ada ayat suka wayang yang bagian Pak RT. Tolong kali asupan bagian Pak RT jatah Bapak RW, jatah Bapak Lurah di hadapan Allah mah anggar suka beunghar teh. Oh jelema beunghar pelit mah. Aya di dieu jelema beunghar pelit aya. Aya wae nya di dieu mah. Aya jelema beunghar pelit aya. Aya Allah. Samaruna bakal dibawa modal beunang. Tidak akan pernah motor mewah, mobil mewah, rumah mewah, perusahaan yang banyak di mana-mana. Moal dicanak pupus, justru bakal jadi ladang amal harta yang senantiasa kita sorongkan untuk memuliakan peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jam peringatan Maulid Nabi untuk anak yatim piatu, untuk kemajuan ayeuna masjid, untuk syiar agama Allah. Maka itulah harta yang akan menjadikan salah satu penyelamat kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan minu hadir kami simbalan. Bentar kamina. Yang beunghar yang balansa. Yang beunghar yang balansa. Yang beunghar. Kira-kira senang jalma beunghar, senang jalma balansa. Hah? Nu beunghar balansa. Nu balansa. Lamun hayang balansa didoakeun mudah-mudahan si balansa katuh. Dia akan MC nu moto kira-kira senangan jelema beunghar, senangan jelema balansa. Gusti nu amun hayang pegang cenah Ustaz kuwi nu pegang hayang moto. Dia nu pegang hayang nu moto hayang. Allah ya Rabbana ya Karim. Alhamdulillah.
aja tu lemak Wuhan imah nak ketika 2 tingkat di Aceh datang tsunami, datang gempa bumi ningan kata jaman hulu imah mawat is dead mawat ayat jelema ayana balangsa imana tina kartus aya lili berendingan eta nu ngaranna imah tina kartus mau teu mending beunghar mending balangsa mending beunghar bari selamat dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal. Ustaz, kalau kemudian seandainya saya pengen tanya apa solusinya sholat, tapi kan ada catatan tidak boleh kita sholat niat semata-mata hayang salah sholat hayang beunghar tidak ada. Jadi niatnya ke pantaya usolli fardal isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan makmuman lil beunghar lil balangsa lil motor Yamaha lil motor Vespa lillahi karena urang lamun nu beunghar hayang salamet kudu beungharna aya dina ridho Allah. Nu boga jabatan tong salah cantanto dengan jabatannya dia bakal selamat dunia akhirat lamun jabatan teu aya dina ridhona Allah Subhanahu. Seorang profesor sekalipun, seorang berilmu sekalipun, secerdas apapun dia tetap nu bakal ngajadikeun bagja dunia akhirat kacerdasan bari aya dina ridhona Allah Subhanahu. Mudah-mudahan kita kabeh ngariung aya dina ridhona Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Diumpamakan zaman useup, zaman non berapa? Jadi aya tukang useup aya tukang useup aya ibu-ibu curhat kang yana ka tukang ka ustad. Ustad pasal cenah teh nyeri hate tuh hujan pencaroget teh kunaon cenah caroget teh cenah hujan pencaroget teh sekarang memandang api cenah sok luas leos we bari mawa useup mawa jeujeur ari useup mah cenah ningali umul-umul teh 3 jam meni kuat ari ningalikeun api mah cenah 3 menit meni jingan geuleuh. Untuk usana pinter cek ustad ibu lamun ibu ayeuna hayang ka cinta leuwih daripada ayeuna salah cinta kana useup ibu di imah kudu juga umur digewane kira-kira lamun salah pilih ngalian ibu keur digewan juga umur di gabruk kita lampu hari jadi salah hari mana yang beres salah jabatan di kasar rumah ayo diajak ke kiai urang rukiah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alhamdulillah sholat pun kemudian mendidik kita agar senantiasa hidup dalam berdisiplin. Mantap jelema tukang sholat lamun ayeuna seorang karyawan, seorang pejabat dia tidak disiplin bisa jadi karena dia tidak disiplin dalam sholatnya. Tapi lamun sholatnya dengan sebenar-benarnya sholat dan sholatnya yang khusyuk maka akan melahirkan nilai-nilai kedisiplinan. Tiraku teuing ayeuna atuh cek kita asup jam 6 menit maksakeun maneh diundangkeun kudu jadi kolot langsung. Siapa boro beusi dipecat di tempat gawe, beusi maneh aya di keluarkeun kurang jam 6 ayeuna asup gawe langsung tanpa ada kata apapun motor dihurungkeun di hadapan bila perlu teman-teman yang acan berangkat langsung ke pabrik tapi gede geroku Allah anu magaduhan bantuan ngomong aku itu tarik ke suara musra anu magaduh nu magaduh beunghar eta nu beunghar mah nya nu gede awakna. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allah yang Maha Kaya, yang memiliki kekayaan adalah Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Tapi kenapa kau diam ketika mendengar panggilan azan? Tak sahur pun guru mah panggilan saya tilu nu ka dia ya panggilan ke Baitullah. Amin. Amin. Hayang ibadah haji ke Baitullah hayang. Hayang umrah hayang ke haji hayang. Atas daftar saja. Salah boleh mawa. Saya udah 3 tahun daftar karena asbab corona dugi kaya ngajar angkatan. Doakan sih guru angkat amin. Tas geus aya di travel ini ayeuna mah cenah Pak Ustaz biasa tapi saya belum sanggup karena lamanya waktu terus bisa yang betapa bertubi-tubi ya. Makanya saya belum siap. Mudah-mudahan orang sadananya kapayun terbang
dalam kondisi yang efektif, kondisi yang sudah baik, biasa melaksanakan ibadah haji. Amin. Yang kedua ada panggilan ilahi. Amin. Panggilan ilahi, amin. Ibu, panggilan ilahi, amin. Yang dimaminan panggilan ilahi, jawab. Siap dulu. Kenapa mau siunnya? Siun itu kenapa mau siun dah? Halo. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal. Tanggalin apa? Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Terus? Anak butuh marah na ayo na pamajikan ayo sakuma gelis. Kang yana misalkan tepus di payun mual mual kabaturan mual. Atawa misalkan aya kerja istri na pupus misalkan aya di bapak-bapak istri na pupus. Mewek mual, mewek na mama. Kabeneran babaturan ana di tukang aya bari mewek akang tuh abdi di tukang nyana gentosna. Mana? Ayo mimitina mamah jadi mana? Allahumma sholli wa sallim wa barik ala kabeh sir kana maut padahal sadaya bakal al maut jana baktatan. Urang lamun maut dikubur dina jero naon? Dina jero naon? Taneuh. Dina jero taneuh loba naon? Taneuh luhureun, taneuh kieureun, sebelah kiri taneuh. Berarti kabeh nu hadir bakal balik ka mana? Kana taneuh ka iman. Pancan maut bener. Kata nu motor ngomong meningeunang kana taneuh. Buah diriwah. Kita pulang dulu ke rumah karena kita masih hidup di dunia, diberikan kesempatan oleh Allah untuk bertaubat, memperbanyak amal ibadah. Man dakhala al-qabra bila zadin, faka'annama rukibal bahra bila sabinatin. Barang siapa yang dia masuk liang kubur, kemudian bila amalin salih, ternyata amal an salih, faka'annama rukibal bahra bila sabinatin. Hayat-hayat kata jalma teh beuntas lautan teu make parahu. Cilaka. Jelema di dunia tara salat tara ibadah mah cilaka. Beuntas lautan teu make parahu, cilaka. Nah, untuk diteuleum moal lamun jelema beuntas lautan teu make parahu. Diteuleum moal. Kumaha cenah 2 3? Turutan kita 2 3. Teman juga ini diperkosa. Minti nama tuluy, dia nama tuluy. Diperkosa ku 7 urang 25 malam sumararawa ku sabar di parisate karena keracunan susu yang sudah basi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi duaan tangkap ke polisi siapa naon pakai perkosaan ini dengan penuh jawaban singkat dan meyakinkan. Yang penting rasanya pun gelo sudah. Nauzubillah tumanao aya di dinu hadir pemuda aya. Ya Allah pemuda. Ada yang pemuda. Pemuda yang berbau ibadahnya pemuda sing rajin ibadah. Salat mengajarkan kita untuk disiplin. Disiplin dalam apa? Disiplin dalam waktu. Tidak ada alasan. Ustaz abdi macana salat subuh nang kewe jam 8 tidak bisa. Salat subuh jam 4:30 kurang sampai terbitnya matahari beres. Tidak ada tambah, tidak ada kurang. Sudah diatur, maghrib terus diatur, isya sudah diatur, kemudian subuh sudah diatur. Mengenal kahayang nasarek manik, yang sholat tidak bisa. Makanya sholat mengajarkan kita untuk disiplin dalam waktu. Mudah-mudahan beres di dia ya. Tablik akbar dia masih pinuh berjamaah. Amin. Lupa berata berjamaah mana? Mulai? Subuh, betul subuh. Betul subuh. Iya. Maghrib opat jajan. Isya hilu jajan. Subuh 2 anak jajan imam jeung karpet. Jabaan hati Allahu Akbar salat an jawab poek eta masih kita merenduh lampuan untung nate menjadi si mana ngahudang incuna hudang aya naon tuh aki manis ya salat sorangan di masjid besi aya nya ke juri
Eta budak incuna teh nuturkeun we nurutan di tukangan bari teh nyawa akhirnya di tukangan aya incuna pas waktu salat subuh rakaat kadua eta si akhirna teh paweun deui teu maca doa kunut di meja incuna si akhirna borangan luncat langsung kana jangema kolor jawab aya putih padahal tadi incuna ngabejaan kunut insyaallah di dieu mah tiga di Mekah lamun ada muadzin teh amin tiga lulur as-salam macam ngomong as-salam ke mana? Masjid Al-Qudsi amin ya Allah ya Rabbal sekarunya aya mushola muadzin subhanallahu akbar adan beres ningali ka tukang eueuh keneh nu datang pan sok kesel gitu teh ayeuna di komatan sugane datang di komatan Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah beres komat ningali ka tukang eta si nu komat teh eueuh keneh nu datang sugane apa di komatan mendatang teh aya datang ayeuna salat-salatan mana di masjid geus beres salat terus wiridan ngajiakeun ka bener salat subuh tuluy kabogohan ajengan ketika tertidur bangun jam 8 isuk kang isa ajengan ningali di kurung keneh ada deui jam 8 isuk kakak Allahu akbar kira-kira mun aya di BTN model kitu eta jelema rek dicarekan urang rek datang moal sama sigit datangna teh rek salat rek nyarekan jelema nu ada dicarekan eta nu ada siapa ngerakeun BTN jam 8 sia sok ada naon salat naon ngerakeun kamu dikompak dibalikkan kuno adan jeung komat tadi teh subuh manis sia manu nyarakeun mah teu mikir ari tadi subuh urang ayeuna adan teu datang di komatan ari ayeuna uing jam 8 isuk adan dararatan ngalulung we kabeh lulurnya ada lalu ke balaru ada sini nggak boleh begitu ya nggak boleh begitu ini salat mengajarkan kita disiplin kemudian salat mengajarkan persamaan hak dan sholat adalah merupakan salah satu media untuk mensucikan daripada perbuatan-perbuatan buruk. Di surah Al-Ankabut Allah Subhanahu wa taala pas nyarios a'udzubillahi minasyaitonir rajim utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasma'un sadaqallahul inna sholata saestuna sholat tanha eta sholat bakal nyegah bakal naon nyegah kana naon eta nu ngaranna sholat anil fahsya'i daripada perbuatan keji wal munkar dan perbuatan munkar. Saud ulama tafsir yang dimaksud dengan perbuatan keji dan munkar anu bisa ayeuna kaya sanes dilawan ku sholat urang sadayana anu sapopoe teh maka para jamaah saud ulama tafsir yang dimaksud perbuatan fahsya adalah kejahatan seksual. Kejahatan naon sok aya teh bapak-bapak geus boga pamajikan kagoda keneh ku awewe sok aya teh aya teh aya sok aya teh aya hukumisan ya ulang tuh mun haji naik angkot pek aya awewe uyungkeun silek mau kamu dapat melihat kalek yang katemu bari gelar lagi BMW na buah no na motor we na weleh kira-kira nu kumisan rek beunang no sugan rek beunang Allahumma shalli wa sallim wa barik kejahatan seksual yang kedua munkar itu apa kejahatan selain daripada seksual, nipu, mencuri, berbohong, berdusta, dan perbuatan dosa-dosa yang lainnya. Ini termasuk dalam kategori perbuatan munkar. Pada jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan sholat bisa menjadikan kita tanha anil fahsya'i wal munkar, mencegah daripada perbuatan keji dan munkar. Amin ya Allah ya Rabbal. Makanya kembali lagi orang mau selamat dunia akhirat kuncinya adalah pertama iman kepada Allah, yang kedua adalah sholat. Sholat yang bagaimana? Sholat yang khusyuk,
Halo, Bu Ibu, hese pamari ke sholat khusyuk. Hese pamari, lamun kurang ke waktu sholat, ingat kena ke Allah, ingat kena kana akdulun ancan di akal, ingat kena kana ayana sambut dina meji kau mencari colok deh. Ingat kana goreng asin kuker di dapur can beres-beres. Bapak-bapak, lamun kurang ke sholat, ingat kena kana urusan dunia atau kepada Allah. Jawab. Loba kene ingat karena urusan dunia daripada Gusti Allah. Makanya sholat khusyuk itu susah. Bagaimana cara supaya sholat kita mudah dalam khusyuk? Khusyuk dina sholat gampang. Kuncina kahiji di antawisna saur ulama sampai sholat kurang keur barang gawe kang yana keur kurang goreng, kang yana keur sumal samar, kang yana keur naon baik sedang kerja apapun pekerjaannya, sesibuk apapun rek sholat dari gelasakeun, rehatkan sejenak 5 menit 10 menit, jangan sampai ketika sholat kita ingat kepada pekerjaan. Yang kedua, qalbu kita kosongkan dari hal dunia, qalbu kita leungitkeun heula tina urusan dunia. Lamun teh urang teu loba pikiran ieu teh hutang loba, krediteun can kabayar, tapi kan krediteun hutang kabawa kana sholat. Batu mah husuk dina sholat, inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Oh dina letah nama nang hatena ingat kana hutang, inna suzuki wa toyota wa avanza iraha lunasna. Ya, yang ketiga, kemudian selanjutnya apa lagi? Bukan itu ayeuna apa yang kita pakai dalam sholat mesti bersih dalam ayat khusyuk. Apa yang kita pakai, yang kita gunakan, yang kita tempati, sup tempatmu di sujudan kurang kedah bersih daripada yang namanya najis. Salah dengar naon deui cenah Pak Ustaz? Waratilil Qur'ana tartila. Bacaannya mesti akhir. Sembarangan sholat mau maca Fatihah dengan lisan. Makanya kewajiban para ulama amat sangat penting. Sebab lo baca enak sholat tapi sholat model iman bakal dari Allah. Pembacaan Fatihah masih kena lo baca. Oh, mau ayat sholat tarawih mah. Kapan ngahaja didorong imam cara wayangna. Imaman sholat tarawih dan cara sholat isya wajana. Dia mah kudu tarik, kudu gancang sholat ini mah ka arah laki. Kira-kira bapak-bapak yang ibu-ibu lamun di imaman bebek waktu sholat tarawih keserkan nulilan keserkan sagede. Nulilan sagede. Nulilan sagede. Tuh, di dia nu sagede, di dia nulilan. Tapi kalau ya pan ibu-ibu teh pesan kantong bayarnya yang mau dilatih 10 menit nulilan 15 menit sholat tarawih. Tungtung nama eta imam teh jadi bingung keur bakal diajar. Apa ngaranna lagi macam al-kafir masuk raja di babel kompak ayeuna keur imaman sholat tarawih sholat biasa dibaca al-kafir masuk babel bener. Bismillahirrahmanirrahim. Dagan capek. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu. Beres. Pak Boy, bangun tuh ayat luar jalan di lemah pinter berkata Al-Quran. Laras aku, laras pun aku. Diteruskan ke aku imam dari pohodei bersama dengan Al-Fatihah kan. Lakum dinukum waladdallin. Itu mah halulang sarua geblengna. Amin. Batal saya salatna. Enggak boleh. Makanya para jamaah rahimahumullah dalam sholat mesti warattilil Qur'an tartilan. Kuncinya sholat khusyuk adalah tartil. Dalam sholat ada rukun qauli. Kumaca ustaz ada rukun qauli. Kira sholat dalam membaca Fatihah tong cici, tong balem. Rukiah. Bismillahirrahmanirrahim. Setidaknya bacaan kita terdengar oleh telinga kita kalau kita bukan seorang imam. Oh, imam aku kudu tarik. Namun di waktu sholat isya maghrib jeung subuh masbab sholat jahar. Ulah dia mah cici. Allahu Akbar. Sok ayo kita sholat aja. Sok ayat kaya. Makanya ada rukun qauli Pak diucapkan dalam at-tahiyat ini rukun qauli, takbir pun sama rukun qauli. Ulah kieu takbir. Allahu Akbar. Pausa cenah abdi madalain kieu, pausa cenah abdi mah cenah di bawah. Naon asal aya keterangan
memang ieu sawios dan memang sakadana itu Imam Syafi'i mah sanes mah aya sapertosan Al-Fatih. Tahu Al-Fatih? Al-Fatih itu seorang pemimpin tentara, seorang pemimpin pasukan yang mampu menaklukkan Konstantinopel, Raja Salahuddin, Raja Muhammad Al-Fatih. Mana tinggal di video nak waktu sholat, ya sana, ya sana. Nah, kau baca sholat iya, ya sholat sana sama boleh. Itunya karena memang di sana pengikutnya aliran-aliran mazhab Maliki. Kalau mazhab Syafi'i seperti disimpulkan mazhab Syafi'i, sholatnya kieu bae. Bahkan aya kaul kadua sholatna teh nya kecil. Bahkan kalau maka di zaman perang sholatnya para jamaah rahimahullah pandangan teh bareng kelas. Bos aya barang boleh lumayan jadi tinggal di dieu. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ini makanya penting. Selanjutnya apalagi? Mata mesti memandang tempat sujud. Kalau antum, kalau kalian semuanya, kita semuanya hoyong salat dina aya musyrik. Ulah ieu mah panu teh luar ieu hitung cacat nu aya dina luhureun Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Hidup kamarnya dia masuk ayat yang luar. Salat. Maka mata kita tertuju kepada tempat sujud. Aya deui salat nantinya Allahu Akbar. Batur mapan teh kana tempat sujud dan salatna yang khusyuk karena takut kepada Allah, al-haibah wal khauf wa raja dina salat saur Imam Ghazali nu aya kalakah mapai samping batur di absen eta mah geuning meuni alus samping na warna beuleum BHS di kana mah dina panggung mah teu gaeuh. Ieu mah alus samping na gajah duduk, ieu mah alus samping na teh geuning Samarinda ari urang mah daur merek. Allahu Akbar, matanya tertuju bukan kepada tempat sujud. Bagaimana sholatnya akan khusyuk? Kalau sholatnya khusyuk, maka kuncinya Pak, kuncinya sholat khusyuk, maka jawaban dari Allah kahiji. Jalman lamun sholatnya khusyuk, wasta'inu bis-sabri was sholat bakal jadi media alat minta tulung urang ka Gusti Allah. Tong sieun jalma nu tukang sholat tadi sholatna khusyuk, tong sieun jalma nu tukang ibadah bari ibadah khusyuk ka Allah. Dunia sebesar apapun kecil bagi Allah. Laras tak jabatan sebesar apapun kecil di hadapan Allah. Teu aya nilai di hadapan Allah. Nu bernilai di hadapan Allah adalah keimanannya dan ketakwaannya. Nu kadua, lamun jalma salatna khusyuk. Yang kedua, buahnya adalah para jamaah rahimahumullah tanha anil fahsya'i wal munkar, bisa mencegah perbuatan keji jeung munkar. Nu katilu, kalau seandainya sholatnya khusyuk, maka sesungguhnya sholatnya akan menjadikan salah satu media menggapai kebahagiaan dunia dan akhirat sesuai doa yang senantiasa kita panjatkan setelah sholat fardu ataupun sholat sunnah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati ibu-ibu narutan sugan teh kuku montir si horeng-horeng jeung lahir sugan teh ibu-ibu nu kerudung hideung mikir si horeng lain ada dir. Insyaallah daya nurutan ini alhamdulillahirabbil. Jadi mudah-mudahan meningkatkan ibadah kita kepada Allah dan memperbanyak mendapatkan kebaikan kepada sesama manusia, bisa terwujud impian tersebut di malam ini dengan senantiasa meningkatkan ibadah sholat yang 5 waktu khususnya diiringi dengan penuh kekhusyuan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kesimpulan pengajian malam ini, pertama, kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah
Subhanahu wa Ta'ala dengan momentum peringatan Isra Mi'raj. Yang kedua, hikmah daripada peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tingkatkan kualitas ibadah, khususnya salat yang 5 waktu dengan menanamkan kunci-kunci rumus-rumus salat khusyuk yang telah saya jelaskan tadi. Kemudian selanjutnya terakhir, mudah-mudahan hikmah peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita senantiasa menjadi orang yang berdisiplin dalam hidup. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sungguh beruntung wahai manusia, jika bertemu Nabi yang mulia, wajahnya indah bagai nama, kata-katanya bagai permata. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Hidup ini sementara, dunia ini fata morgana, hiasilah amal mulia agar mendapat tempat di surga. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Naik sado kaci ranjang, jauh bias erena di turunan, pidato di simpuring lain panjang, ngan hanya kap petengkur bukan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad amin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Allah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma ya Allah bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati jami'i man ahdainahum wa bi barakati ta'ziman wa takriman li Isra Mi'raj nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an takshifa anna humumana wa gumumana ya Allah, wa an tadfa'anna al-bala wal waba wal fakhsha wa ta'una wa su'al fitan, wa an tuyassira umurana wa an tuhassila muradana wa an taqdiya hajatina. Si hajatina ya Allah. Istajib du'ana ya Allah, istajib du'ana ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها إلى مكة المكرمة وإلى المدينة المنورة لحج وعمرة ولزيارة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا العام، وارزقنا أهبة من غير تعب ونصب إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. خذ ما صفا ودام كدر مبتدأ زيد وعادل الخبر إن قلت زيد عادل من اهتدى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.